Habari ya rukiri, mheshimiwa? Habari yakwa ni njega. Guti thina, ndi sawa kabisa. Agwi bukari atia? Ngiathio agwa Getu FM rukiri twi sawa, gatuaga tuguceria twaria mantu mairi mathatu megie kaunti ya Meru na nthiguru yetu ya Kenya kwa jumla. Ii, ndi tayari. Ii, twendere, ndeta gukethia antu bonthe bathikaira Getu FM. Aria bari Kenya na baria bari o mia nthiguru. Na baria bathikirite kuma Meru. Ii. Ibwega sana, Mheshimiwa Kathuri Murungi. Kiuria gietu kia mbere turenda mbere, tutireta muno, turenda kuuria atiri, ntuku cia rua ituronere abunge ba kaunti ya Meru bakiuga ibakwenda thirikari ya Kenya Kwanza ithirwe igicokia guoko na gutethia kaunti iria ya Meru. Kuringana nagwe, nontu wi senator wa kaunti iria ya Meru ri, nukwona taka thirikari ya Kwanza indeliverite maendeleo kiri Mumeru mwankira thaa ii tukinyite? I think kinya president wengwa uria arari ndiunga yawe Meru na deputy president, baugire clearly nteto iria baugite bai na challenges na batomba ukinyithania cionthe miaka iu ekuruka iria nusu. Lakini bauga nandi kuma thaa ii gwita mbere be tayari na bena mbeca mono mono cia barabara, nontu numea irandu riria rinene i barabara iria ciambire itu kuma igita riria ria Uhuru Kenyatta na mwanka narua itomba kuthirua. Na inya bo bongwa betikirie bauga nai baronere mbeca na berinde gukiria project iu cionthe. Ikenda Mumiru akona na itiri ngugi. Yeah, so, ethirwa mwene wengwa na kwandimiti ataita ngugi miaka iu iria nusu, Kathuri no akuwa naitite. Kwou kuringana na Kathuri Murungi uti ngugi Ruto aitite kaunti ya Meru mwankira thaa ii? Naitite, lakini anguga iria muno iria turenda ithie i maendeleo ja project iria ikugwata muntu wonthe. Ukathithia barabara uti muntu utitirwo. Munini na munene, kila muntu. Of course, naitite ni ukwona na gwaka thoko inyingi Meru. Mono thoko mbuge na gwaka nontu kwi thoko igwakwa Kangeta, Maua itura na rathindwire ingi Maua town 250 million ya Kangeta, ya Mikinduri, ya Kirua. Na South Imenti mwichione. So, thoko nakite iu cionthe icietite na mbere. Na iu nukumenya muntu mwananchi, na kinya Kathuri Murungi wengwa ndienda iria twita capital development. Ya barabara na ruji. Na bintu biu biri biethirwa biri o. Mantu ja mwananchi jethirwa jetite bwega. Ibwega.